Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó, Robi Alom ar oinno bái boin ókkol, beggún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de añára yián tui gom gorí kéyal goijjó, incállah. Kéyal goillé incállah beggún buzí faribá, asan. Read the table. Foró tibilanore. Te eçé tibil hoçé faiyum hoilé añára tibil hoódde yiánore ya. Yiánore de, yiánore hoódde tibila. E yiánore de, yiánore hoódde ki? Tibil. Tóile hoódde read the table. Tibilanore foró, given diya giyé, above uottú. Uottú diya giyé de tibilanore foró hoódde, tibil yiánore foitto hoódde ya. Añára to háliya fori félaiyi. Baade ki hoór? And baade write lekó, eight questions, anctowá sual, and answer, baade sual inor juab do, in your exercise book, onorár exercise goródde boir mazé, as in one, ek nombor dhoilla goríyore. Ibáre zeéngorí kitab loi gorí di, ar inda zeéngorí goríba hoódde. Eçé hoódde, may I open the door? Añí dorwazagán meli fariyum né? Please, meherbani gorí. Tóile juab dedde, yes, you may, ói tui faribí. Yiánottú leká foribó de. Tóile lekíyum de, may I close the door? Yar mazé may, eilla gorí may lekíyum, baade uggúa I lekíyum de, yíanot háli zaga yíanot. May I close the door? Añí dorwazagán bondó gorí fariyum né? Yíanot lekíba de please, meherbani gorí. Keén hoiyé de? May I close the door? Añí dorwazagán bañdí fariyum né? Please, meherbani gorí. Yíanot lekíba de please. Tóile yíanot lekíba de yes, you may. Ói tui faribí. Ala yíanot lekíba de may I. Ima may lekíba. Eilla gorí may eriya, M A Y, may. Baade uggúa I lekíba. May I open the window? Yar mazé T H E de di baade window lekíba. Window kirkiri eriya. Tuáñra dahá di añí. E window eilla, W I N D O W, window eilla gorí lekíba. Toi yar mazé ekkultú, yiánor ekkultú lekíba de may I lekíba, yiánor ekkultú lekíba de the window. Tóile may I open, añí meli fariyum né, the window, kirkirigán. Please, yíanot lekíba de, meherbani gorí. Toi yíanot lekíba de yes, ói, you may, tui faribí. Buzí faijjó né? Baade aiccé lesson number 16, 16 lombor lesson. A teacher, uggúa mastor, a doctor, uggúa doctor, E T C mani et cetera. Endilla endilla aró hoódde. Uggúa but soloiya, uggúa holiba, uggúa nas, uggúa folona, uggúa dosona, uggúa mas biyari, uggúa gusto biyari, uggúa hák biyari. Endilla aró aibó hoódde eriya. A teacher uggúa mastoijja, a doctor uggúa daktoijja, endilla aró asé, E T C mani endilla endilla aró hoódde. Read mani foró. A soldier hoódde uggúa fous, sorkari ham goríya fous eriya. He is a soldier, íte uggúa soldier. A doctor hoódde uggúa daktor. He is a doctor, íte uggúa daktor. A sailor hoódde uggúa but soloiya, gom gorí yad raikko word ín. He is a sailor, íte uggúa but soloiya. She is a nurse, íba uggúa nas. Hospital ot ham gorédde uwá, íbare hoódde nas. A nurse mani uggúa nas eriya niya. She is a nurse, íba uggúa nas. A shopkeeper, a shopkeeper. Shopkeeper hoódde duainna. S H O P, shop, K double E P E R, keeper. Shopkeeper. Spelling gorí di di tuáñralla asan óibo. A shopkeeper hoódde uggúa duainna. He is a shopkeeper. Íte uggúa duainna. Yar mazé uggúa giya táibo ya, P táibo ya, íba buzí giyé de ya. A tailor, uggúa holiba. Tailor mani ki? Holiba. He is a tailor, íte uggúa holiba. Tóile a pilot, P I L O T, pilot hoódde zará biman sola de uwá. E biman soloiyaré ki buli hoó? Pilot. Plane soloiyaré ne. He is a pilot. Íte uggúa pilot. Plane soloiyaré ne. Te acá gorí de buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.